Open Show. Bonjour à tout le monde, nizere ko mukomeye aho muri hose, ndabifuriza amahoro y'Imana. Murindirane ukwizera mu bintu byose mwa murimo. Ego, reka tugaruke ku majambo yavuzwe na Pasteur Mbayahaga, amajambo je mvuga yuko atari amajambo meza ashobora kuvugwa n'umupastori ari we ajejwe kubaka imitima, kuko muri ino myaka urinda kuraba ibintu byose biri autour yico kintu gira uvuge ko hari ico gifasha cyangwa hari ico gishobora kwica, hari ikintu ushobora guhora kuko ubona gishobora kwica ibintu, cyangwa ukaraba uti ibi bintu muri ino myaka bimeze gute. Rero Mbayahaga asa n'uwavuze amajambo ashira umukobwa cyangwa umuntu w'umugore hasi cyane, yumvisha abantu bo mu isengero giwe yuko umugore ari umuntu aza inyuma y'ibintu byose, novuga ati inyuma y'umugabo, reka tuvuge inyuma y'umugabo. Bico bikoraho cya kintu bavuga ati umugabo n'umugore bazoheba base na banyina n'abavyeyi babo bose bagende bibanire babumwe. Reka ndamubahe mu mwumvirize. Zobona umusore nubwo azomunyereka ku ifoto muri mwebwe yagize nka byo gutera ivi agapfukamira umukobwa uzugenda uhezagirirwa handi uzoze hano ngo jezo kuhezagira wapi hasoni umuntu yitegura kuba umugabo atangura gupfukamira umugore uzona bikora uzi ko wemeye kuzokwa mupfukamira. Nuko rero avuze ati bijya bintu mukora byo gusaba abakobwa cyangwa abagore ngo mugire fiançailles cyangwa ngo muje mu rukundo, bijya bintu byo gufukama uzobikora ngahi wanje ntazohezagirwa. No kuvuga yuko ibi bija mu muco atari iwacu, umuco uva mu mahanga. Ariko mwibuke yuko ibiva mu mahanga ni byinshi, aho ho no mu gutamba bo batamba ikirundi muri eglise, murabizi no munsi batamba ikizeirwa, igikongore, amazukwa n'amazungira zojayo. Nukuri hari ibintu byinshi byahindutse kubera isi yarabaye ntonya. Rero kuvuga yuko umuhungu atofukamira umukobwa, ego hari abatobikora, mugabo si ibintu byoja ngaho kubuzwa ku buryo ejo umuntu aje ngo umuhezagire wo mwankira ngo wewe wapfukamiye umukobwa. Bigaruka handi byo kuvuga yuko umukobwa ni umuntu muto ntakwiye gufukamirwa, ntakwiye ibyo rero nibyo ntatahura, kuko biza bigira hariho contradiction entre ibyo umuntu avuga ingene duteza gukunda abagore bacu, dutegerezwa kubasonera, kubaja iruhande, kubafasha, gufashanya nyene mu rugo kujya byari bimeze. Rero ibintu byo gupfukama c'est une façon d'exprimer les sentiments umuntu aba afite ubundi, ashobora kubikora yicaye, bashobora kwambikana impeta bahagaze, bashobora gukora uko bavyumva mugabo bitarenze mu mico yindi nyene y'ubupfasoni bw'ikirundi. Rero kuvuga yuko umuhungu afukamiye umukobwa ari ibere ricitse, ibyo ntatahura. Ni ibintu bisanzwe monsieur le pasteur uko je mbyumva, kandi wanashaka wewe sinibaza ko turi mu myaka imwe, kuko ndakubona kandi sanzwe ndakuzi. Rero ibi bintu wavuze gutya, hari abantu benshi babifata nkuko ari uko nyene kuko uri pasteur. Ibintu kenshi mwe mwigisha aba pastori abantu babifata à la lettre. Nibaza yuko umuhungu ashobora gukora uko yumva ashatse bitarenze umuco wanashaka wisi, umuco uri mw'indero, kuko gupfukamira umuntu mwambika bague so kuvuga ko wabuze indero cyangwa werekanye ko wabaye faible, pas du tout. Aha niho n'abagabo bapfira, kuko kwerekana yuko uri igihangange gose bigutuma ahubwo ushobora kuba n'umuntu muto gose. Reka tubandanye. Misi yose agushire ku kiziriko ubeme ubuzima bwawe bwose. Umuntu umusore muzima yize segonderi akayimara, ukumva ngo wagira yiyahure ngo umukobwa yamuhevye, baguha ikiziriko ugende wiyahure n'ubundi ntacyo wari umazura igipfu. Ziyisa abakobwa bari mwingane bangana, uriyahura kubera agakobwa hamwe hakwanse n'amamiliyari dari mwisi.
here you go murumva yuko ikindi avuze ukunda interpreta akibwiye umwana akiri muto agikunda biramubabaza kuko uwakunda bamukunda je ngaho numva ari kumenimiza amasantima y'uwo muhungu yafitiye umukobwa kuko ntuteza kurira uteza kuri umugabo amarira y'umugabo atemba aja mu nda c'est là où ama depression hose ava niba mutabizi ibintu byose mu kugagaza hazamwo ikindi kibazo tout excès est mauvais mw'abantu tout excès est mauvais il faut doser ibintu byose mu buzima dukora na siporo nyinshi nimbi kandi tuzi ko ari nziza n'amazi menshi ni mabi kandi tuzi ko amazi ari amazi meza mu kumubiri rero kuvuga ko uwoba umukobwa muhevye atadura afise gushavura cyangwa yukubabara I don't know sinzi naje n'umuntu w'umugabo ubabaye urababaye muga ntuvuze ngo nta umutumye ngo aje kwiyahura no parce que ubishyize muri façon iri exagérée aramara iminsi akababara hanyuma agatinda agatekana agashobora kuja kurondera uwundi nkuko bivuze ariko ngaha rero bivuga yuko akantu gato kabaye umuhungu yoca muheba akandi kabaye agaheba uwundi mukobwa gutyo none azorongora ageze kuri bangahe cyangwa muzi ko abakobwa umwanya wabo uraharuye nukuvuga ko umukobwa 22 ans 25 abari muri ebana prime yiwe kabisa mugabo amaze gushika 30 35 40 ibintu bitangura guhinduka n'abamwegera batangura guhinduka kuko umuhungu afise 30 yironderera umujene wa 20 ans umukobwa umuhungu afise 40 aca yinjira muri 25 urumva uzoza kutwagwa n'umuntu afise nka 55 nawe ufise 35 kenshi niko ibintu bimeze kuri isi tubamwo malgré ibyo tubona c'est très dommage c'est pas juste mais niko bimeze rero kubwira abahungu ngo nturire abakobwa ni benshi ku isi uhaye uruhusha abantu kuguma batoragura no kuja muri solution so kuvuga ko amuhevye acaca kwiyahura wari kumubwira ati uraraba umuntu uganirira uraraba umuntu ugira iki mugabo sinzi uko wabifashe niyo mbi kiganiro ashobora kuzovuga uko byumva mugabo ibi bintu uri kurigisha nka pasteur yumvigwa cyane n'amakosa kabisa kuko abantu bashobora kubifata yuko akantu gatonya kabaye umuhungu acaye mu mukobwa agace yigira mu bindi ibyo mwumva ari byo azorongera ageze ko bari kuri bangahe ko mbona nibi byo muri church bitakibuza abantu kugira abakopine church asigaye ari ahantu umuntu agenda arafashijwe umenga ni folklore ni nagakuku nuko nizere yuko ibintu bamwe mushaka kubifata ukundi ariko je ndavyumva uko sinzi nkamwe n'ubyumva urashaka kumbwira muri commentaire mugasho turuve yuko ari kuminimiza ikira umukobwa umudamu ego umugabo ni umutwe w'urugo ni leader mais umuleader arumviriza umuleader ari ibintu anakora kugira ariko umuntu ko muri kumwe babana nk'ibiti murakoze nawe utaha